La toux est souvent quelque chose de très gênant pour le patient, mais c'est rarement grave. Il existe fréquemment des causes bénignes avec une disparition progressive de la toux accélérée si on donne le traitement adapté. On a rarement besoin de donner des antibiotiques ou des antitussifs ou des expectorants pour lesquels les études ont largement démontré une balance bénéfice-risque faible avec une efficacité non démontrée et des effets indésirables parfois importants. Bien sûr, si le patient est fumeur, le premier traitement c'est la diminution ou mieux l'arrêt complet du tabac car c'est un facteur important nocif et faisant persister la toux en irritant l'épithélium bronchique. J'ai fait une vidéo complète sur le tabac si ça vous intéresse.